Bamasaba muryena mwabene kumutikhinyi kwe shalelo netsile lundi khubakanisa indi ino mu Netherlands mu Hague the Hague isi court ye sibasho sili ari bona nakana oyo nali khungona ari ano nga nza ndi khaningila khaningila isi i'train ili nza khunina i'train khutse isi khakhutsa khulambula shalelo. Ari bona mukari bandu bali bakali buli mundu akhakenda byewe akhola byesi akhola, ukenda wamwene mubirana busa nga tsili tsimotokha abandu sibafayo sibenanayo nanoyu nanoyu akhali nga wakanikha ne umundu wamukhesele wamupile khajambo ne wemikha akhubona. Oyu nitse ninaye naye omukesi wefwe nenga khurakanikha naye khale. Ari khakhukende mbokese esi khuli bikali byesi muli khubona khulwo khuba ibiyangisa bikali nabi. Ari awo, ari awo nome ndi sina ako nome kamadala kamadala abandu khwesi bakendela bemikha wemikhakho wimikhakho busa kakhuninisa kakhukendesa watsa esi utsa. Kakhunisa nenga oli khumanya wimikhakho katsa wa waliwo akatsa kekha waliwo akaninisa abandu ari awo ako kekhisa omundu ako ako omundu ano kaninisa ari khenina nza bona esi nama khwama iyoo bona akhundu nga namiliya akhundu amiliya omiliye. Ibukisu mu Uganda kale mu Uganda hene mu Uganda nenga khufura nga ninga se mumasaba nga nisa bamasaba bibe mumasaba ibukisu bindu nga ebyo khabeyo lina sekhunyala khwarambila dala khwarera bindu nga ebi ta. Ari ano khuli khubona i'train yefwe ili khukhwila esi khutsa itsa sawa tsingari khembokese. Barawo nga inome indi lubawo namwe icomputer khu screen musa bari screen. It is, but it seems out of focus. Ari waliwo bona eyo khayitsa eyo mwabone eyo eyo bona yetsa yetsa nenga ari ise nini khutsa nasi nengila bona tsinzu tseyikula. Khurambisa ibus nga khurambisa itrain ta shano umukenisi wefe wakhale khurambisa ibus ari tsibus ano tsingali busa mwabone akhundu amiliyu ali nga sisawe shendeke nenga ate sisawe she tsitrain ni tsibus. Sisawe she train ni tsibus nenga sili nga sisawe she ndeke arambasamo she ndeke sili sirye nabele khusisawe she ndeke nisi bafukisile khuwambisa bifananyi ta khulwekhuba likambila ano bye khukhwilinda bili angaki nabi so sibafukisile khuwambisa bifananyi sorry bifananyi bye khusisawe she ndeke ta ari awo sisawe she train sisawe she tsibus. Can wait like 8 minutes, then there will be one that's. I think it's okay that way. It's okay. It's fine. To go and stand and To take wait the- for another to one. wait. Yes. Okay. We don't want to be separated. Oh no no! But you would have to stand, and that's not like comfortable. So we just wait here. Ari nabasa mwabone ibasi eyo yabira ilaba esiyila khwama khwitsa khwanyola nonga ibasi ye khuli khukhalamo yetsule ati khabakana efwe bakeni bakanwa khwimile ta ari nga sibakana khwimile ta khuli khutsa khulinda ili khutsa khwitsa netsa mudakika nga mukaga busafu munana ari nga esilinda khembokesa awo niwo esi bus parking sisi balanga bari bus park yatsa parking awo tsemikha mulayini ibasi yimikha busa sinyolele ta nebwefe iwefe onyola tsemile ni khundulo isi tsikhala ni khwimikha ta weyanga ori bayasina ari khekhwokesa ari nambasa wabona ari ngetso tsemile sisi ni khwimikha ne alala ewefe onyola khamubasi paka mumbale umundu etsa emisa ibasi khwikitiyi lyowo ori bayasina khoyimasa kale bili biryo bashasi khabekhupusakho bifananyi khembali khebekhupisa bifananyi. Yeah, that's what I want to get. Aha. Julius, take me to please. Nasenga nabakhupa sifani khulwokhuba inakobola nitambe bye khubokesa nilikhubakho nibifani byesi khale mualbum yesi abana basenga batsa khu nyanga babone mualbum bari mayi akendakho ali byesi ari aha ano iyo yatsa iyo yetsa nambasa mwabona. Arakhoyakho. Itsa mbolokho kese ubonekho khusisawe she tsitrain tsimotokha owabona ori nga wakelakelanisya ni byewefe ingo imbale mu Uganda bili birye. Ana bindu bili bilayi mbawo kumwikiso ta shindu shili organized ili bindu bye khutima kewefe watima Umundu wakhukwilana wakhusakha ebindu wakhwipakho ebindu byo tawe umundu ali khubi munayi bindu byewe as like down their own anakhulayi ndo paka paka Mwamuwulile khakani khari anakhulayi ngwabone ngwakelakese ni byewefe ingo ari abe muni khutsya mubasi yama khubano yabalekha manya sekile balekhele abe yetsule nenga bero ni provision ye khwima nenga khukende khwima ta bakeni bakanwa sibemikha ta bano khwikhala aye khulinda kahechine so atwikhale chende nga khuli Aha nambasa mwawulile ari ibindu nga ebino byesi ninanile khubokesa netse khulambula nenga khenambule ninanyu elambule muprogramu nanyu mulambule mwike bikali nambasa mwabona ha aha olusina ilamo kale nibye balebe wabone sitimikha tsemikha ari bona abandu bali khukhwikha bekha khumadala ibyo mwabibonakho wa kale nibyebyo inza khubakanisa nelosa khubakanisa nababola byosi byosi nabona buli sina nziyangisa nambasa sikho nisiyangisa eyo ari ukhaloma ori ese ebyo nabibona wenga siweyangile ta ukhambasa ori buli mundu aseyanga ta inywe mwakendakho muli bulayi mwakendakho nefwe balala kumundu kwefwe kusokha kwe khabili kwe khataru nikhubabola nandi ari ngese okumundu kwe khabili khukhwitsa musifo ngesi khwitsa mu Netherlands nenga buli lwesi nitsa nyola sindu siyakha nyola ebindu byayukhilemo khuba babandu bano baramba ni kamani baramba batsya bayusayusa ebindu batsowatsowana buli lusha kale nabatabusakho bifura bukali khembasibulila awo shalelo sayi nenga naloselakho ebindi kale mube balayi kama sine sidokasi kimuno umwakanisi wenye program lumasaba to the world hemurame khuchano.